Sisoraatinik ujakkaarluni oqilaniutitsineq Arctic Circle Race ukiuni 2020-mi, 21-mi, 22-milu ingerlanneqarnikuunani ukioq manna 2023 ingerlanneqaqqittalerpoq. Marsillu 31-ani aallartikkami pisarnertut katillugit ulluni pingasuni ingerlanneqarpoq. Aprilillu aallaqqaataani Avannaata Qimussersua Sisimiuni aamma ingerlanneqarpoq. Arctic Circle Race aallartinnissaa ullormi ataatsimi sioqqullugu pisarnertut naalagiaqatigiittoqarpoq, tamatumali pinnginnerani Arctic Circle Race aallarniisuata Lars-Sverre Skiftep eqqaassutissaa Taseraliup silataaniittoq kransilerneqarpoq. Ullumikkut isumaqatigiissimavugut naalagiarnissap tungaanut pisoqatigiinnissaq sioqqullugu. Arctic Circle Race aallarniisorisimasaa Lars-Sverre Skifte aamma ataqqiniarlugu, kransililaarniarlugu. Ajoraluaqisumik tamatta aliasuutigisatsinnik tassa 2019-imi Lars-Sverre akornatsinniikkunnaarpoq. Qujassutissaqarfigaarput annertuumik. Aammalu nalunngilara ilaatigut anersaava ingerlateqqittussaallutigu. Tassa immikkuullarissumik, kissalaarnermik, ikinngutigiinnermik pilersitsisarneq taanna ukiut tamaasa aamma ingerlateqqissavarput. Inuunermi misigisassat ilaat imaannaanngitsoq tassa ulluni tulliuttuni misigissavarput. Qiimalluta, nuannaarluta, Lars-Sverrep anersaava aamma soorlu taamaattoq. Lars-Sverremut qujanarujussuaq ilaqutaanullu, Ane Sofia nulia, qitornaa ilaqutaalu. Neriorsuissaagut Arctic Circle Race pisinnaatilluta ingerlattuarumaarlutigu. Qujanaq. Qujanaq. Ulluni tulliuttuni nuannisarisi. Tassa ingerlaaqatigiissinnaanngorpugut taamaalilluta aamma oqaluffimmut. Ukiut pingasut susoqarnikuunani aallarteqqippoq. Tamanna qanoq malunnaateqarpa? Tassa arlalitsigut taanna malunniuteqarpoq soorunami, atortut sivisuumik aamma uninnganikuugamik aammalu ikiuuttartut aamma sivisuumik uninnganikuullutik. Taamaammat aallartinniarnermi ilaatigut aamma aallaqqaataani ilaatigut isumagisassat aamma isumagineqartariaqarput taavalu aamma taarsigassat ilaat aamma taarserneqartariaqarlutik. Taavalu aamma piffissami kingullermi soorlu pisut eqqarsaatigalugit aamma ikiorteqarniarnikkut ilaatigut aamma ilungersunartorsiulaartarpugut. Taakkua ikiorteqarniarnermut tunngasut soorlu aaqqissuussat annertuut marluk ataatsikkuuppajaarnerat peqqutaaqataanerluni. Suu, taanna aamma soorunami sunniuteqaqataavoq. Maannakkummi tassa ikiuuttartut, ikiuuttut 190-ingajaapput. Taava nalinginnaasumik tassa 230 tungaanoortussaagaluarput. Qanormi sunniuteqassava ullut taakku tulliuttut ingerlaneranni ajussanngilaa? Immikkoortortut assigiinngitsut imminnut ikioqatigiillutik aaqqiissuteqaqattaarput, taannalu ajunngilluinnartumik tassa ingerlavoq. Taavalu aamma nalilersorneqartarput assigiinngitsut, tassa ernumananngitsumik iliuuseqarsinnaanerit, soorlu atorfiit ilaat allanik inuttalertarlugit. Taava tassani upalungaarsimaniarnermi pilersaarusiaq tunngaviusorujussuuvoq. Arlaannillu allannguutaasinnaasumik susoqassagaangat tassa upalungaarsimaniarnermi suliaqartut attaveqarfigisarpagut. Ullaap tungaani qulinut aallartussaagamik tamanna sioqqullugu peqataasussat pisarnertut nalunaarsorneqarput. Oqaatigineqaraluarporlu nunani assigiinngitsuni peqataasussat aatsaat taama amerlatigissasut. Kasiulli oqaatigaa siornatigut amerlanerunikuusut. Tassa ilaatigut tassa apersorneqartarnerput arlalinninngaanniit ingerlasarami taavalu ilaatigut oqaatigisagut aamma eqqoqqissaanngikkaluartumik avammut saqqummiunneqartarlutik. Kisianni tassa pissutsit imaapput, siusinnerusukkut amerlanerulaarnikuupput nunat assigiinngitsut peqataasut. Ukioq manna tassa 21-usussaagaluarami kisianni ilaatigut ajoqusertoqarnera pissusigalugu pisinnaajunnaartoqarami nunani assigiinngitsuni marlunninngaanneersut. Taamaalilluni 19-iupput. Massakkut peqataalersut tassa Australiaminngaanniit Amerika tikillugu isorartussat taanna eqqaassagutsigu taama amerlatigipput. Kingullermik aaqqissuinitsinninngaanniit qaffariallalaarput massakkut 168 peqataallutik. 100 sinnilaarlugit 160 kilometerissapput, taavalu ukua sinneri 100 kilometeritussaallutik. Siornatigut ilaasimanngitsunik ilaasussaqaqaa? Suu, malunnarpoq taakkua alutorsartorujussuit aamma tikilluaqqusaannertik malugisimallugu soorlu ilaatigut illoqarfimmi pisuttuarlutik eqitaartillutik tikilluaqqusarneqarsimallutik assut tamanna nuannaarutigisorujussuuvoq aamma tiligeriarmat assorsuaq qiimanartillugu pigamikku aamma una aaqqissuartaa aamma annertutigisoq piviusunngorsinnaanera aamma nersualaarutigisarpaat. Arctic Circle Race pingasoriarluni ingerlanneqanngitsoornikuummat maanna ingerlanneqaqqittalernerani peqataarusuttartut ikileriarsimanngillat. Soqutiginninneq annertuutut oqaatigisariaqarpoq aamma uani amerlanerusinnaagaluarnerat eqqarsaatigalugu, imaakkamiuna tuniniaasaratta imaasillugu angalaneq, arpaqataaneq, taavalu aamma najugaqarneq ilanngullugit. Taavalu assigiinngitsunik pingasunik immikkoortortani taakku neqeroorutigut tassa tuniniarneqartarput. Taavalu sioqqutsisumik allatut ajornartumik taanna matusariaqarsimavarput ulikkaarmat naak arlalinnik suli saaffiginnittoqartaraluartoq peqataarusullutik. Kisianni tassa namminneq saniatigut aamma namminneq soorlu angalanissartik aaqqissorlugit maannartoqarpoq. Kisianni tassa malunnarsivoq uani februaarip naajartornerani aqqutissat ajornarsigaluttuinnartut, taamaammat nunatta avataaninngaanneersut arlallit nalunngilara maanngarusukkaluarlugit aqqutissaarutut. Jeg hedder Tore Christensen, og vi kommer jo begge to fra Danmark. Danmarkimiit peqataajartortut ilagaat Frederiksbergimeersoq Tore Asmund Christensen aamma Københavnimeersoq Anton Zornisen siullermeerlutik peqataalersut. Nunatsinnukaramillu qilanaarilluinnarsimavaat pinngortitap kusanartup takunissaa misigisaqarfiginissaalu Danmarkimi pinngortitaq maanisut inngimmat. Natur, som der er heroppe, som vi jo desværre ikke har derhjemme i Danmark. Marluullutik 160 kilometerimut arpanniarput. Oqaatigaallu ujakkaartitsinernut allanut takisuunullu peqataasareersimallutik maanili avatangiisinut kusanartunut assingunngilluinnartuni. Taamaammallu nunatsinni arpannissaminnut piareersimalluinnarnerarput. Så det glæder vi os rigtig meget til. Så jeg føler mig klar. Helt klart, helt klart. Pinngortitami tupeeqqamiittarlutik marloriarlutik unnuisartussaammata aperigakkit tamanna qanoq piareersimaffigitigineraat. Ja, vi har, hvad nu det hedder, tøj med til forskellige temperaturer. Akipput assigiinngitsunik oqorsaatissaminnik nassataqarlutik nuannaarutigilluinnarnerarpaalli ullormi aallarfissaminni allaaqqilluni seqinnarissorsuummat. Vi må sige, at vi er sindssygt glade for at kunne se den her blå himmel, der er herude jo. Det gør det jo også nemmere at se føret, og det bliver jo også bare lidt federe oplevelse. Neriullutillu ulluni tulliuttussani taamaaginnassasoq pinngortitaq nuannersumik misigisaqarfiginiassagamikku. Vi er taknemmelige, det er vi, for det gode vejr. Ja. Lad os håbe, det bliver sådan. Ja, lad os håbe, det forbliver sådan, ja. Ja. Ataasinngormat siulliit tikimmatali silaginnaavikkatta aamma massakkut taamatut isikkoqarpoq, taama alutorsartorujussuupput qilanaartut peqataavissat. Aallartussat akornanniipput naatat erneralu Aputsiaq 100 kilometerimut arpanniartut naatallu qiimaqaaq. 97-imili aallarteqqaarmat isiginnaartuarlutigit kiisami massakkut. Qilanaartupilussuuvugut kiisami pinngortitarsuaq misigerujussuarput nuannersumik. Amerlaqutaassaagut, løjpechefitut angalaassaagut. Paniinuna aamma ilaalersormaa. Paniga ilaalerpoq ujaraluarakku. Kisianni aarlerinngilaq aajinga. Sungiusallattaarnikuusoq taava. Immitsinnut qulaanngikkaangatta naamik sungiusarnikuunngilagut hunnorujunartussaagatta. Kisianni aarlerinarnerpaagami taassumani ilaassagutta unnuinissaq. Ila 20 sinnerlugit issittarami. Taava qujanartumik tuttup amianik singupooqaratta ajukkunnannginnerpaanik. Taakkuukkua sanapallakkisi. Tassa nuliama ikioramitigut nuliamalu arnaata. Taava taakkua nukatsippaatigut. Ilaana qujanaq taakani alakkarniarisi singupunngooq. Najuuttusi tamassi, tiiminngaanniit ammut kisitseqatigiissavatsigut, piareerpisi? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tapaatiuppat aatsaat takorpissavagut. Qanami tamaaniikkatta. Ukioq manna aamma tusarnerput taasassapput aqqutissaq sianiissavarsi ikaniatsiagut assersuilersaassuassi. Tappikuma taattariartutit, punnukariartutit. Fysioterapeutigut ammukariartutit taattassavaat maannaaqqittutittu. Tukapaap aso. Qappapiikan. Hip, hip, hip. Arfininngornermi aprilip aallaqqaataani, tassa Arctic Circle Race-ip ingerlanerani ullup aappaani, Avannaata Qimussersua ingerlanneqarpoq, nunallu timaani aqqutit ilaanni arpattut aamma qimussersuit naapiffeqartussaammata aaqqissuussani taakkunani angisuuni suleqataasut sillimaniarnikkut suleqatigiipput. Tassa imaakkamiuna sioqqutsingaartiarluta, nunat timaani arpaffissaq illiniliorneqartarami. Taavalu aamma ukiuni kingullerni nalunngilarput ilaatigut aputikisaartarluta aamma ukioq manna tassa aputaa pitsaanerpaanngilaq. Naak immaqa isumaqarnaraluartoq naammattumik aputeqartugut ilaatigut. Kisianni tassa oqimaatsunik assartuinermi taavalu qamussuit aqqutissat eqqarsaatigalugit nunat timaani tassa ujaqqat nuisasut amerlanermi aamma aputikinnermi. Taamaammat piareersarsimavugut. Taavalu tassa piareertutut oqaatigereerlugu tassa qimussersuaq aamma maanga nuukkami taavalu aqqutissarput sinerlugu aamma ingerlasariaqarlutik. Taamaammat naapeqattaarsimavugut aaqqiissutissamik nassaarniarluta naggataatigullu tassa isumaqatigiissuteqarluta ingerlattussaavarput taanna arfininngorneq aprilip aallaqqaataani taavalu aamma tassa neqeroorsimavugut aamma sillimaniarnikkut uagut immikkoortortitsinni aamma taamatut aamma ikiuussinnaalluta. Peqataasussat akornanniippoq Angaju Lennert Sandgreen aliikkusersuisartutut nalunnginneqarluartoq Arctic Circle Race-illu ingerlanneqartarnerani suleqataasarsimasoq maannalu siullermeerluni arpaqataanialerpoq. 100 kilometerissaanga. 2012-imi Henrik Thysse Baggenimi 160 centimeterimik diplomeqarpoq. Taava 100 kilometer tassa Henrik angoriaqqaalaassavara siullermi. Siornatigut aamma misilerorpiuk? Arpannanga, kisianni suleqataasarnikuuvunga arlaleriarlunga. Tassa takujuarlugit qanoq nuannisartigisut. Aamma nuannertarama anersaaq. Kiisami arpaqataasutut misigilerpara. Sungiusalaarnikuuvit? Suu, soorunami sungiusalaarnikuuvunga. Tassa anniaatit aamma takkutillattaalaarnikuuvunga. Kisianni piareeqqavunga ullumikkut. Qujanaq. Paul Frederik Grønvold siornatigut marloriarluni 160 kilometererluni arpaqataasareersimavoq. Maannalu 100 kilometerimut arpanniarpoq. Aatsaat qaammat kingulleq paasigakku maanga nuulerluta. Taava nuunnerpoq iluatsiinnarlugu ilaanialeriataaginnarpoq ullut ajunngillat paasillugit. Massakkummi qanoq piareersimatigivit? Sanneqqasarunnaangajaqqugun kisianni takinerpaaq immaqa 15 ingerlavugut trænerlunga. Ajornavianngilaq. Arctic Circle Race-eqaraangat suliassanut assigiinngiiaartunut agguataarsimasartunullu nammineq piumassutsiminni ikiuuttartut pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Ukioq mannali aaqqissuussat annertuut marluk ataatsikkut ingerlanneqarnerat Arctic Circle Race-imi ikiuuttoqarniarnikkut malugineqarpoq. Tupinnaannartumigassaq tassa nammineq piumassutsiminni ikiuuttartut tunniusimalluarlutik ulluni kingullerni sullipput. Taavalu aamma piffissaq sivisoorsuunngikkaluartoq tammaarsimaarfiliorneq taanna ingerlanneqarpoq aammalu pitsaasumik piffissarlu aamma eqqorlugu naammassineqarluni. Taavalu aamma maani assartuinerit eqqarsaatigalugit assartuisuni amigaateqalaaraluarluta kikkut tamarmik ikiuunerisigut aamma tassa ullaassatta tungaanut assartuinerit assigiinngitsut ingerlanneqarput. Pikkoreqaat aamma pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Tassa taakku pisuullutik aningaasaliisuullu Arctic Circle Race taamaalilluni piviusunngorpoq aamma. Sapaatiuppat aatsaat takoqqissaagut, saniaqqukkaangata qimasorujussuartassagut. Ja, hip, hip, hip. Woo! Angaju Lennert Sandgreen, taaka. Assut, assut. Sianiisi qamissut saneqqutilerpaasi katiatungaaniittut. Isigilaarussi sianiisi. Hip, hip, hip. Woo! Woo! Hip, hip, hip. Hip, hip, hip. En, to, tre. 2023-mi Arctic Circle Race ingerlanneqarnerani silagissiorfioqaaq nuannisarfigineqaqalunilu aaqqissuisuniillu oqaatigineqarpoq ingerlanneqarnera iluatsilluartoq. Arpatsitsineq tamakkiisumik Sisimiut TV-mit malittarinngilarput. aaqqissuussap aappaani malinnaaneq pissutigalugu. Arctic Circle Race-illi ulluani kingullermi Nalunnguarfimmut apuussortut ilamerngi assigiisaqarfigilaarpagut.